أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 1 tarík, 12 mac, 2025. Onorar muúntu duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé militarir torfóttun ziín Mog bái ókkole elaka ókkol, town ókkol kobza goijjíl de asé, híin de asé wafes militarir torfóttun lefá laibo hoódde, mariyaré Mog bái ókkolore de asé mari mariyaré zalai félaibo hoódde, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Ar de asé Arkanor mazé Mongdur uttore de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré Mog bái loiyaré de asé ziín Hawar Bil asé, híyanor mazé maramari óiye híin hiyaré, lorai óiye híin hiyaré de asé Mog baigir midiya ókkole lekké de dahá zar, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Ar de asé ziyán Bormar bútore Mog Bumune hoiyaré asé, híyanor mazé de asé PDF loiyaré, NUG loiyaré de asé miliyaré, militari loiyaré hámela goríbolla buliyaré becá beci toiyari ókkol din bodin de asé mozbuti ókkol lor hoódde, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Aró de asé Bangladecór de Bormar bórdari elakar mazé ziín Bangladecór Bandarban elakar Mog ókkol asé, híine de asé din bodin de asé Rohingya koumor átiyar doijjé de parti ókkolor, guruf ókkolor bodnam ókkol din bodin niyalaibolla kucíc goródde, ziín Mog bái ókkol asé, híinor hotá dóriyaré cesta ókkol goródde, ARSAr mujahidin ókkolor ar aró Islami Mahaz ar ziín mujahidin ókkol asé Rohingya koumor, híinor bodnam ókkol niyalaibolla buliyaré ziín Sakma ókkol asé Bandarban elakar mazé, híine kucíc goródde, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Foila cúrur mazé ziín Mog bái ókkole elaka ókkol, town ókkol kobza goijjíl de asé militarir torfóttun, híinor de asé arekbar militari kaunsilor torfóttun elan goródde, ziín Mog bái ókkole ziín Arkanor bútore bagi parti ókkol átiyar doijjé de asé, híine de asé kobza goijjé de híinore arekbar mariyaré moidan banaiyaré de asé militarir torfóttun kobza goríbo híin hiyaré de asé militarir torfóttun hoódde dahá zar. Aró militari kaunsilor torfóttun din bodin elan gorí aiyér de háwai hámela ókkol ar jaházor hámela ókkol, dronor hámela ókkol din bodin de asé Bormar bútore goríbo bagi parti ókkololla buliyaré, Mog bái ókkololla buliyaré híin hoódde dahá zar. Aró de asé Mog bái ókkolor torfóttun din bodin juab diya aiyér de ziín Arkanor bútore town ókkol kobza goijjíl de asé Mogor torfóttun, híin de asé honó hálotor mazé ziín militari sorkar asé hítara de asé wafes loi no faribó híin hiyaré Mogor midiya ókkole, Mog baigir midiya ókkole din bodin lekí aiyér de dahá zar. Aró militarir torfóttun de asé háwai hámela ókkol din bodin solat asé híin hiyaré de asé Mog bái ókkolore maribólla buliyaré híin. Arkanor bútore ziín pablik ókkol asé Mongdu ar Busidong Rasidongor mazé hítara zanat de hondilla híin hoilé din bodin de asé militarir torfóttun háwai jaház ókkol, háwai hámela ókkol goríbolla buliyaré toiyari ókkol lor híin hiyaré de dahá zar. Toi de asé din bodin Mog bái loiyaré militari loiyaré de asé maramari beci óiye de dahá zar. Ar de asé Mongdur uttore ziyán Hawar Bil asé, Hawar Bilor mazé de asé becá beci zobordos goríyaré maramari óiye híin hiyaré Mogor midiya ókkole lekké de dahá zar. Aijjó Arkanor ziín mujahidin ókkol asé hítarar torfóttun de asé misis lami no aiyé, hítarar torfóttun zodi misis lami aiyé de óile añí onoráre zanaibolla incállah cesta goríyum. Toi aró ziyán Wok Bumune asé híyanor mazé de asé becá beci NUG PDF miliyaré de asé militarire dóngco goríbolla, militari ókkolore hótom goríbolla buliyaré becá beci toiyari ókkol lor híin hiyaré hoódde dahá zar. Din bodin de asé militarir torfóttun de asé hámela goríbolla, ziín Mog bái ókkol asé hítarar loiyaré lorai goríbolla toiyari lor. Aró de asé ziín NUG PDF dhoilla bodhoilla parti miliyaré zibá militari asé hítarare hótom goríbolla buliyaré becá beci toiyari ókkol, mozbuti ókkol lor híin hiyaré din bodin hoiyaré Mogor midiya ókkol aiyér de dahá zar. Toi aró de asé Bangladecor de Bormar bórdari elakar mazé ziín Bangladecor ziín niki Bandarban elakar mazé, Gundum elakar mazé Sakma ókkol bosobas goré de asé, ziín niki Mog baigir dalal, híine de asé din bodin Rohingya koumor átiyar doijjé de parti ókkolor uore misá zútha elzam ókkol laga de dahá zar, ziín niki honó hálotor mazé añárar mujahidor dara sombob no. Añárar mujahidin parti ókkole honó uggwá parti honó hálotor mazé no goré, ziín niki awam pablikore, ar de asé Mogor biçiyaindore, Sakma ókkolor biçiyaindore. Toi héndilla dhoilla bodhoilla hodún zútha misá elzam ókkol hodún musolmanor parti ókkolor uore laga de asé, ziín niki Bangladecor sorkaror nozorottún de asé hóraf gorí dibolla, Bangladecor sorkaror dilottún de asé hóraf gorí dibolla. Toi hás gorí de asé añárar Rohingya koumor mujahidin báinde, alhamdulillah, añárar Rohingya koumor mujahidin báinde ze honó uggwá parti honó hálotor mazé ziín awam pablik asé, Bormar bútore bosobas goródde ar dhoilla bodhoilla zagar mazé honó hálotor mazé hámela no sola, honó hálotor mazé hámela no solaibo incállah. Toi hás gorí de asé din bodin de asé Rohingya koumor mujahidin ókkolor partir moksud óilde Rohingya koumor hókkore de asé abbar wafes ana, Rohingya maa boinaindore de asé zulum goijjíl de, musolmanor maa boinaindore de asé fura di félail de, ar Rohingya koumor mosjid madrasa gór bari zalai di félail de, híinor bodola lowa, nizor hotonor mazé abbar zaiyaré nizor mosjid madrasa híinore kúli fariyaré Rohingyar fuaindore bái boinaindore de asé din Islam cíkka diwa, mujahidinor ham óilde híin, ítarar ham óilde Allaré razi gora. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé din bodin de asé Mog bái ókkol loiyaré, ar de asé zalem loiyaré de asé becá beci lorai ókkol goródde asé fottí ekkán dinor mazé. Allah pake yaki kamiyabi gorér, Allah pake yaki zitar mujahidin báindore sámnettún zitaibolla buliyaré onora fottí ekzone Allar hañsé dua goríba. Aibdone dua goródde óile Allaye incállah kobul goríbo, onora eklasor sáte dua goríba. Toi aró añára Rohingya koume din bodin dase Rohingya koumor nojuwan fuainde fitna fosad sristi goríbolla saádde, ek partir fokkó óiyore areggúa partir báire maribólla kucíc gorédde hín dase añára táiti dase honó hálotor mazé no. Toi hás gorí ze bái enin asó, onora fitna fosad goríbolla kucíc no goríbo, onora zade ek talafore mithai diyore bái bái boniyore Arkanor zobinolla Rohingya koumor maa boinindor bodola loibolla kucíc goró. Toi Allaye añárareyó, onorareyó foittí zonore Arkanor zobinot zaiyore jihad gorí faribólla, Allaré razi gorí faribólla, Arkanore musolmanor dec banaibólla dase, Arkanore dase Islam country banaibólla Allaye toufik nosib gorouk. Hás gorí dase onora zedún báiyain ókkol asó, Bangladecor refugee camp or mazé hókkani Robbani ulamaye keram ókkolore jihador dawot ókkol der din bodin, hítarare follow goró. Ziín niki waásor mahfilor mazé, waásor moidanor mazé boyan gorédde asé ulamaye keram, tarare follow goríyore beca beci mujahidin ókkol bonedde asé din bodin. Beca beci jihador jozba ókkol, jihador muhábbot ókkol nojuwan ókkole baádur fuainde dase dilor mazé joma gorédde dahá zar. Aró kessú añárar koumor maa boinain dase beporodar mazé, beháyar mazé zargói din bodin dhoilla bolla decor mazé aibólla saádde héndilla kessú manúic. Toi hás gorí dase onora faro udde óile bedecor mazé zendilla aibólla niyot goijjó, zendilla asán mone goijjó, héndilla asán no, beca beci hostor. Nizor janor hefazot nai, nizor honó ekkán safety nai. Hás gorí dase onora dhoilla bolla decor mazé aibólla zin bafot asó, Allar waste no aifélle behétor óibo. Din bodin online social media mazé ze báiyain onorare no aibólla buli ar mana gorér, onora hítarar hotá gín fúno, hítara dase musolman hásiyote hítarar hók ókkol adai gorér. Añí uggúa musolman hásiyote onora añár zati, añár Rohingya koum hísabe añí onorare adai gorír. Onora dhoilla bolla decor mazé ze báiyain, ze boinain aibólla kucíc gorór, ze báiyain dase bafot asó, no aifélle behétor óibo. Toi hás gorí Arkanor zobinor mazé dhoilla bolla partir báiyainde, ziín niki Rohingya koumor hókolla buliyore lorai gorédde, tara nizor bibi fuaindore dase kurbani diyore, nizor janore no saiyore dase cúdu Allaré razi goríbolla Arkanor zobinor mazé nizor hókolla buliyore dase mehénnot mujahada gorédde asé. Onora faro udde óile foittí uggúa báiyainde tarare sáñt do, tarare bol do, tarare dase onora tarare zettóran faro héttóran dase modot goríbolla kucíc goró, ar dase Allar hañsé dua goró. Din bodin dase añárar mujahidin báiyainde foittí uggúa Rohingya koumottún musolman báiyaindottún dase duar arz gorér, onora faro udde óile dua goró. Añára Rohingya koumor bútore zetuwa guruf asé, zetuwa parti asé, ettefak ettehad óiyore Rohingya koumor hókolla buliyore Arkanor mazé Islamore kayem goríbolla buliyore onora ettefak óiyore Arkanor zobinolla kucíc goríba buli añára acá gorí. Añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.